Nyob zoo ib tsoom ntseeg ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no kuv uas yog niam Lukas yuav muab Vajtswv txoj lus coj los txhawb peb lub zog. Kuv yuav muab Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 7 nqe 15 mus txog rau nqe 20 coj los txhawb peb lub zog, thiab peb yuav los lwg hais tias nws hais txog dab tsi. Nyob rau lub taub hau lus ntawm no nws hais tias tsob ntoo thiab cov txiv. Yog li ntawd peb txhua tus ntseeg los mloog soj ntsuam seb nws hais txog dab tsi, vim cov lus no Tswv Yexus muab ua lus piv txwv los yog paj lug xwb. Nqe 15, nej yuav tsum ceev faj cov cev lus cuav. Thaum lawv tuaj cuag nej, lawv ua txuj ua li lawv yog cov yaj, tiam sis hauv lawv lub siab phem ib yam li hma. Muaj tseeb tiag peb cov ntseeg sawv daws ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, Vajtswv sob lus ntawm no yeej qhia rau koj thiab kuv peb paub tseeb lawm hais tias kom ceev faj cov neeg uas cev Vajtswv tej lus. Nws yuav hais rau koj hais tias nws yog tus ub tus no uas Vajtswv tso nws los, lossis yuav muaj yam ub yam no los, tiam sis tej ntawd tsis tshwm sim li. Kom peb ceev faj cov neeg uas lawv hais tias lawv yog ib tug ntseeg Vajtswv, lawv tej ncauj lus mos muag thiab lawv coj tus yeeb yam cwj pwm ib yam li lawv yog tus muaj Vajtswv, ua ncauj qab zib nplaig qab ntse, tiam sis lawv lub siab tsis ua raws li qhov lawv lub ncauj hais. Lawv tsuas ntoo lub npe hais tias lawv yog tus qhia Vajtswv txoj lus los yog tus cev Vajtswv lus nkaus xwb. Nqe 16, thaum nej pom lawv tes hauj lwm nej yuav paub. Tsob pos tshauv yeej tsis txi txiv hmab, thiab tsob ntoo pos ntshav yeej tsis txi txiv ncuav pias. Muaj tseeb tiag cov ntseeg sawv daws ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, kom peb thoob tsib to nrog hais tias txhua yam Tswv Yexus hais no yog Tswv Yexus hais txog. Tus uas qhia Tswv Yexus zaj nws yeej hais raws Tswv Yexus qab thiab raws Tswv Yexus tus neev taw. Tus ua neeg zoo ncaj ncees nws yeej tsis ua tej yam phem, thiab tus neeg siab phem nws yeej ua tsis tau tej uas zoo. Tus uas yog Vajtswv tug nws yeej yuav tsum ua li Vajtswv hais. Tus uas tsis yog Vajtswv tug nws yeej tsis ua li Vajtswv hais lossis ua li Vajtswv seem. Yog li ntawd thaum peb pom ib tug ntseeg twg txawm yog kev txwj laug xib fwb sawv qhia Vajtswv txoj lus los, kom peb paub hais tias tus uas nws cia Vajtswv kav nws lub siab, nws yeej qhia raws li Vajtswv tej lus tseeb raws Vajtswv lub siab nyiam. Tus uas nws cia yeeb ncuab kav nws lub siab, nws yeej ua raws li yeeb ncuab tej lus dag ntxias. Nqe 17, ib yam nkaus li ntawd, tsob ntoo zoo yeej txi cov txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi cov txiv phem. Muaj tseeb tiag, yog Vajtswv cov noob nws yeej yuav tsum txi lub txiv kom yog Vajtswv tus yam ntxwv los yog tej lus tseeb. Tiam sis yog tus tsis tseeb, txawm nws yuav hais npaum li cas los yeej yog tej lus tsis tseeb. Nqe 18, tsob ntoo zoo yeej tsis txi txiv phem, thiab tsob ntoo phem yeej txi tsis tau txiv zoo. Muaj tseeb tiag cov ntseeg sawv daws ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, qhov no peb pom tau hais tias tus Tswv Yexus hais txog Tswv Yexus thiab dab Ntxwg Nyoog, rau qhov tus Tswv cov me nyuam yeej yog ua zoo ib yam li tus Tswv. Dab Ntxwg Nyoog cov me nyuam nws yeej ua li dab Ntxwg Nyoog ua. Tsis muaj ib tug neeg twg yog nws zoo lawm nws yuav ua tau qhov phem, lossis ib tug neeg phem twg nws phem lawm nws yuav ua tau qhov zoo. Txhua yam cuav yeej yog cuav, qhov tseeb yeej yog tseeb. Nqe 19, txhua tsob ntoo uas tsis txi txiv zoo, luag yuav muab ntov thiab muab pov rau hauv lub cub tawg. Muaj tseeb tiag cov ntseeg sawv daws ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, txhua tus ntseeg yog tsis coj thiab raws Tswv Yexus qab tiag tiag uas qhia tseeb raws li Tswv Yexus Khetos tej lus cog tseg lossis sam hwm tseg. Yog peb txhua tus los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, peb tsis txi lub txiv kom zoo li nws tus yam ntxwv tus qauv uas yog txoj lus tseeb hais lus tseeb li Tswv Yexus, ces txog hnub kawg lub rooj txiav txim los txog, Txhua tus ntseeg ntawd raug muab pov mus rau hauv lub cub tawg uas yog txoj kev txiav txim zaum kawg nyob rau hauv ntuj tsiag teb tsaus, ntuj nqha teb nqhuab, los yog hauv lub cub nplaim hluav taws mus ib txhis. Vim nyob rau Vajtswv lub teb chaws tsuas yog txoj lus tseeb, tus neeg ncaj ncees dawb huv thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam xwb. Nqe 20. Yog li ntawd, nej yuav paub cov xib fwb cuav los ntawm lawv tes hauj lwm uas lawv ua. Muaj tseeb tiag cov ntseeg ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, txhua tus sawv ua xib fwb, txhua tus sawv los ua Vajtswv tes dej num, kom peb tsis txhob saib rau ntawm tib neeg lub meej mom lossis ntawm tib neeg lub koob lub npe. Tiam sis qhov peb saib yog los ntawm tes dej num seb puas yog Vajtswv seem los yog raws li Tswv Yexus tej lus nkaws tseg. Qhov no peb thiaj paub txog hais tias cuav los yog tseeb los ntawm txhua tes dej num uas lawv ua lossis lub txiv uas lawv txi. Yog li ntawd peb ib tsoom ntseeg ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, Tswv Yexus tej lus piv txwv los yog paj lug muab rau peb, thov kom peb khaws rau hauv peb nruab siab, peb thiaj yuav paub thiab cais tawm txhua yam uas tsis tseeb los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Yog koj yog ib tug nkag siab txog tej paj lug lossis tej lus piv txwv uas Tswv Yexus hais, koj yuav cais tau thiab tawm ntawm txoj kev yuam kev. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws, kom tsuas ntsib txoj kev tau zoo nyob kaj siab lug los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe.